Hás gorí mor Rohingya baf báiyain, maa boinain, mor Rohingya zati ól. Aijja video gán hámaká dusra báiyaindor hañsé hámaká video gán share goríba. Eén share goríba de fura duniyar mazé zeddúr niki kalma foijjé de musolman Rohingya baf báiyain asé, fottí ek ek zonor hañsé video gán foóñse fán hámaká share goríba. Kiyólla hoóidde hoilé mor báiyain, duwá bái, añárar héndilla murubbi hozorot, onorá sóbi dekódde, itarár babote kessú hotá hoiyúm, yiánolla bóli fura Rohingyar hañsé video gán share goríba no. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó mor Rohingya zati, maa boinain, baf báiyain? Ze ze durót asó, e durót sóhi salamot asó bóli acá gorí. Aijja onorár muúntu kessú hotá loi házir óiyi. Hás gorí ki hoiyúm de yían, onorá video gán cúru foijjonto, last foijjonto hámaká video gán saiba. Ar duwá bái añár dhákottu sóbi dekódde, itarár babote ar uggúa báiye ki hoódde yían, aññí óite, onorá óite, zim dóri amól gorí fúniyum, fúnonor fore aññí ar mottá start goijjúm, onorá fúniba no. Age onorá ki hoódde yían, aññí edde onorá fúniye. Assalamu alaikum warahmatullah. Onoráre yiántun ze duwá maincór sóbi di, iín óilde uwá manúic zará niki yar 18 bosór age Malaysia zaibolla bóli giyói. Keno hóbor hoitó de manúic ín mori giyói, ar keno hóbor hoitó de manúic ín zinda asé. Ehón manúic ínor sóbi kibábe faiyé hoilé, itarár fúañti 18 bosór age zará niki Malaysia zaibolla giyíl, hé manúic hínor fúañti giyé de héntu bútottu uggúa manúic South India ttún eçé aiccé. Ítara bóle zar mazé South India foóñiccíl goi, ziyánor mazé jadugor ókkol asé, micciar ókkol asé, zaga híyanor mazé bóle tará foóñiccé. Héçe e foijjonto accíl, manúic uggúa héntu zailla ókkolor fúañti eçé aigiyói. Ehón manúic íba héntu eçé aiccé mazé duwá nombor ainné, ei nombor hínor bútottu añáre, añár hañsé nombor dinúa diyé. Ehón aññí ehón contact goijjí manúic íballe ere, manúic íba añáre hoódde tuáñr bái fai zaiba goi, tiañ 5000 tiañ dódde óile. Tóile aññí hoiddé honó sóbi voice no faide aññí tiañ no diyum, zodi voice edde sóbi aidde óile aññí tuáñre tiañ dim. En hoi, en hoibar manúice añáre sóbigan fathailó. Dehí de iín añár báiyain no. Zodi onora kiyór báiyain ódde óile báiyain mobile, hoitó honó attiyo sózon óit fare, zodi honókiyar attiyo sózon ódde óile onora añár loi ere contact goille onorare ei manúic íbar nombor, ei nombor edde contact nombor diya zaibo. Zodi Alhamdulillah, foila sáñtor mazé video saiyé de báindore cúkuriya, dusra lombor mazé video re sóabor niyote share goijjé de itarare cúkuriya. Hás gorí muúntu ki hoiyé de fúinno, e duwá bái loi, aró báiyain asé, yar 18 bosór, 20 bosóror agor hotá. En thaimor mazé báiyain Malaysia zaibolla bóli hoi zadde thaim loi, ze kadar zagar nam niki hoiyé, South India. Ki hoiyé de? South India mazé báiyainnu zaga yíanor mazé óijje goi. Báiyainnu nebe kiyólla faiyé? E zaga mazé ziín niki micciar ókkol asé, jadugor ókkol asé, iínor hañsé báiyain ín foóñiccé goi. Tóile báiyain ínor maa bafe yar age talac goijjíl, yá ki no goré, ítara dilor mazé aiccé dé, báiyain iín duniyaittú fúrai giyói dé, eén hoiyóre dilot aiccíl. Mogor etókkal baade uggúa báiye hoi aiccé dé fúinno né? Zaga yíanottú uggúa bái, ze bái niki héçe doijjar hañsar mazé zailla lafaiyóre éndilla zalor bul loi foóñiccé gái. Bái báiye ze uggúa íni báiye abas diyé, íballá dol óiyoré ar. Bái báiye uggúa bái héçe zettór mazé hé thaimor mazé háñzi gil goi. Bái báiye nombor loi to kondhoró goijjé. Éçe asé dé honnúa, e duizon asé dé yá. Eén hoiyóre sóbi diyé dé onorá fúinno né? Eén hoiyóre zettór mazé sóbi fáthaiyé. Bái báiye añárar hañsé sóbigán foóñsaiyé. Tóile aññí uán hoibólla saidde, onorá video kiyólla share goitté hoiyé dé. Itará dunízonor cókol dekí, itará zodi maa baf egana guccí duniyait asé dé ói tákile, faijja aijja asé dé ói tákile, báiyain ínoré sinibó. Tóile tar maa bafe zodi hóbor faiyé dé ói tákile, añár fuainnu zane asé dé yían hóbor faiyé dé ói tákile, tarár dilot ekkán eén kúci aibó dé, duniyar mazé mor báiyain mori giyé hoóde, kintu zodi ar motto zodi dilor mazé añár fuain fúrai giyé hoiyé zodi dilot ainné dé ói tákile, ar motto fuain zodi duniyat asé dé yían hóbor faiyé dé ói tákile, hondilla kúci lagibó, nize be nize ekkáre báfile laf faiba. Ítalla hoiyí dé, ei bídiyo gán dusára báindor hañsé hámaka cíyar goró. Cíyar goríbar fúañti onorá súafor niyote cíyar goró. Allattú súafor homi noó, súaf faibar baáte has goró yían hoiyóm dé. Te arekkán hotá, ze eggúa bái néki ekkán kilip foóñsaiyós, báiyain ínoré aníbolla thiañ fucá lager, báiyain ínoré niyaní faijjúm en hoiyé dé uggúa bái. Tóile tuáñttú hás gorí ek lombor mazé onor kondhobor lombor uggúa dogon accíl. Onor kondhobor lombor zotté noó do. Aññí zotté mazé insániyotor hás gorí di sóbit óibo. Koumolla báfa sinta gorí di sóbit óibo. Aññí uggúa onoré eskrinor nombor di. Nombor ibá loi ze báiye néki abas di aiccós, bái ibá zodi nombor ibá loi zodi añár loi zodi kontról gorí dé ói tákile, kalma foijjé dé musolman, Rohingya baf báiyaindóre hoóiyoré, taráre ainte zetún néki, zettóbar néki thiañ foicá hóros óibo, iín dibolla, aññí kucíc gorí dibolla toiyar así. Yiánolla bóli on añár eskrinor nombor uggúa diyé dé. Hás gorí mor Rohingya baf báiyain, arekkán hotá óilde honnán. Tóile bái báiye de sóbigán diyé, lekin kondhobor lombor honíkka no fai. Ítalla añár kondhobor lombor uggúa diyé dé, ze ene ene, ze báiye néki kilip yían ainnó, ze báiye néki abas diyé, bái ibár hañsé hámaka añár bídiyo gán foóñsaman cíyar goittó hoiyé dé. Bái ibár átot zodi añár bídiyo gán foóñsai dé ói tákile, ze bái duizon néki añár dháke sóbir mazé asé, báiyain ín loi zodi aññí zugazug hotá hoi faijjí dé ói tákile, báiyain ín loi zodi aññí bídiyo kol sai zodi sóbi laf faiyí dé ói tákile, báiyain ín loi aññí duniyaré buzái fari, añáttu mehénnot gorí fari, añáttu zettóman di hoó ettóman di, ar kalma foijjé dé musolman, Rohingya baf báiyaindóttu héndilla modot magi loiyóre, báiyain ínoré aníbolla bóli hoiyóre, aññí kucíc goijjúm, hítalla mor báiyain hámaka bídiyo gán cíyar goijjó na. Ze báiye néki abas diyé, bái ibáttu nombor asé hoiyé dé, hítalla bái ibár átor mazé añár bídiyo gán foóñsai fán, onorá hás gorí hámaka cíyar goríba. Ar zeddúr néki mor adoijja Rohingya baf báiyain maa bóinain decór baáre de bútore asó, onorá ekká gorí e bídiyo gán mehénnot goríba. Keén mehénnot goríba de? Aziya 20 bosór baade bái iín asé bóli hoiyé, zane asé bóli hoiyé, zettór mazé hóbor hoiyé, óite fare bái iín zane asé de óibo. Hítalla bái iínoré zodi héndilla zodi añára de onorá zodi bídiyo cíyar gorí zodi báiyain íinor hañsor mazé bídiyo foóñsai baade zodi añára zodi itaráre zodi maa bafor hañsé, egana uccúr hañsé zodi añára zodi aní di faijjí dé ói tákile, one óitte, aññí óitte súabot baki óiyum. Ziyán goijjó yían Allar waste goríba, Allaré razi goríbar niyot goríba, duniyait ó cánti faiba, akératot ó cánti faiba. Bídiyo gán cíyar goríba de, honnánolla bóli hoiyóre, aññí e bídiyo gán cíyar gorí de, bái bái zodi aññí cíyar gorí no zaiba de, taré egana uccúlla dol ói faijjó dé ói tákile, aññí súabot baki óiyum, Allattú súafor homi no, eén niyot goríyóre, onorá dusára báindor hañsé bídiyo gán cíyar goríba, ar añár hotáre onorá zodi gollot óiye dé ói tákile, maf gorí diba. Hotáre zodi bála lage dé ói tákile, cenel uore sabskraib goríba. Dusára báindor hañsé bídiyo gán cíyar goríba, éçe eggúa laik goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.